wandisamala samagona tulo sandisiya ndeka wandisamala wasunga moyo samagona tulo sandisiya ndeka wasunga moyo ondisamala wandisamala samagona tulo sandisiya ndeka ondisamala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer lero pa 23 May 2023 sabutopiki mazunzo pa Woyera Mtima. Believer tili kumapero tikuomba nkora chapter number 15. Ndili nakwene kutsimikizika mtima kuti chaputa chimene chibeliver talimbikitsika nacho kwa mbiri ichi. Takhala pamenepa pa masiku angapo. Ndipo tamona Khristu ife akudzulula kuti ndi mpesa. Inu ndine nthambi za mpesawo. Mulungu Atate ndi mulimi amene amauyendera munda. Believer tikamakamba za munda tukamba za dzikoli. Ndi mulimi Tate. Yawe amene ndi mulimi amauyendera mundawo kona ndi kona. Ndi amayang'ana kwambiri kodi nthambi yalumikizika kumpesa. Amafufudza kodi m'bale uyu mulongo uyu aulumikizana ndi Yesu. Pali ubale ndi Yesu auyendera limodzi ndi Yesu kapena ayi. Nemu chapter 15 Ambuye Yesu afotokoza kuti aliyense amene salumikizana ndi ine sabala. Aliyense amene sakhala mwa ine sidzitheka. Ndimafuna ndilize kwerere ana Mulungu. Tilumikizane ndi Yesu. Tidzilumikizise kumpesa. Kubalako kufunika. Zedi ena ndifombekezera. Kubalako kufunika. Believer dzimatheka timabala tikalumikizana ndi Khristu. Nese tinafukula nkhani yobalayi. Believer nzotheka koma tinanena kuti samalani kwambiri chifukwa pali chinzimu china chofera m'mazira. Mzimu opolosa, mzimu opita pachabe. Kukuyenda mzimu aufiri kudziko kuno. Ambiri apolosa. Ambiri zawo zafera m'mazira. Ambiri chinabadwa inte koma sichidakhalisa ufiri. Lembedwa ntchito apa myezi iwiri anchosa. Akalembedwa ntchito apa chaka chimodzi anchokocha. Akalembedwa ntchito apo zaka ziwiri anthamangisa. Endi osakhazikika lero mzunguyu mawa bwanawo mawa mbaliyo kumangos believer dzina dzindi mzimu ufiri. Mulini mamuna wanamba chana amene kubanjo sakhala chaka chimodzi banja lata. Zaka zitatu banja lata. Mamuna wa number 13 ufiti. Nzofuna kudzuka nkumadzipempherera zimene zambuye enough is enough ndaroba. Ndimsomsonane ndi amuna angari. Ndidzamsomsona milomo ya amuna angari. Ndidzalankhula kuti I love you mpaka naliti akwane angari. Mpaka nakuchita upambana ana Yakobo amuna. Ndekuti kuyamba kwadwa ndi Rubeni mpaka nakumalisa Benjamin. Mamuna amene naye wa number 13. Pambana ana onse amuna Yakobo. Ufiri. Believer ndeti malankhula. Dziko kuno kuli anesi. Machaputa 15 chaulula zinthu. Musaiwale ndi mchipinda.
ena samedzwa bwino ntchitoyi ndikwayamika ambuye chifukwa cha makomenti. Manesi achita nenetsa ti nzonadi abusa mukunena ngati mmagwira ntchito chipatala kuno kuno kuli mauniform kuno osiyanasiyana kuno. Munthu akapanda kudzidziwa bwinobwinodi amakafotokozera mavuto ake onse okolopa. Nzifukwa zache dzinadzi dzikutchuka mapita kalapira okolopa sintumiki dzankulira amba fotokozera aliyense nkhani yanu yadzadza m'mudzi monse mudakauza mtumiki wa pamtundoja adayigawa kwa wina aliyense zotsatira zake ponsepo achitadziwa kuti mayi awo ali mvuto yakuti wayi mudafotokozera wina wotchecha mudangoona kuti basi bora ndali nekitayo bora ndali nsuri bora ninayenso mapanga haleluya ndimati nene kuli manesi amene apangidwa koza bwinobwino ndi Jesus adzitumiki. Komanso nthawi yomwe inonso alipo ena afeki ena achokeranso ku nyanja timaonenelirawo tamanesa mafeki timaonenelirawo zimene zasokoneza kwambiri. Ambuye atithandize kwambiri. And chapter 15 chaulula chachita tsindika kuti mukakhala mwa ine Yesu amene ineyo nkupezekaso mwa inu pemphani chilichonse chidzachitika. And cholinga cha zonseza kuti mulungu akufuna kuti mubale kuti mukabala mulunguyo alemekezedwe dziupereka mene mukukhalira mopanda pantchito mulungu dziuwawa mukamakhalabe pabanja opanda mwana mulungu dzumuwawa kukhalabe osakwatiwa mulungu dzumuwawa umphawi umene wakugwidzingani mulungu dzumuwawa akuti dzanu dzikayenda mulungu amalemekezedwa. Bilifa ndikulimbikitse ukalembedwa ntchito mulungu amalemekezedwa ukakwatidwa mulungu amalemekezedwa bizinesi yako ikayenda mulungu amalemekezedwa ukamaperekera umboni kuti sindili chimodzimodzi kumwamba mulunguyu amalemekezedwa. Ndi chimenecho nchokhumba cha Yawe kuti zako ziyende kuti mulunguyo alemekezedwe. Koma dzidzatheka ife tikalumikizana ndi Dr. Jesus. Enawa adokta achimtengo akupusisani ndi aja umene upereka maoverdose dzulo maumboni anapereka ambiri abusa mulongo wanga dzida nchitikira wina nkwanati inayadza ndichitikira chasokonekera chibwenzi adandiuzaso ndithimise foni 14 days mamuno jandidayatsa sitinalumikizane sadakana ati ndinodzibwana maoverdose kuchoka Esther batarenga 7 days akuchoka mu Esther kuchoka 7 days atapatarenga 14 days ukamaza 14 days atukamba 21 days maya 21 atapantukulowa ya Moses situ ya 40 days kuchoka Moses atukutenga 70 days inu maoverdose awa ena kaona chonje pano ndeba inu zakunyanja amadzisungulula nsoka. Hallelujah. Ambuye atithandize. Pali madokotala, pali manesi amene mulungu adapasa ntchitoyi. Monga Tate amene sakhumudwa mwansanga, Dr. Jesus iso sakhumudwa mwansanga. Bilifa ndi mulungu yekha amene sakwiya mwansanga. Komanso akakwiya sachedwa kukhululuka. Ukakanika ndi mulungu palibenso amene ungathe kuyanjana naye. Ngati ndi mulungu dzuvuta kuti uyanjane tamverani mulungu ife timachimwira akuntukwana koma mulungu yanena kuti samakwiya nsanga tikhoza kuchita zoyipa kwambiri mulungu yosakukwiyabe akumwetulirabe koma ngati angakwiye ungabwera kuti pepani sachedwanso kukhululuka. Mundimva pamene mdala wina akangoti akwiya oh hallelujah tsiku lina ine kuchipatala ndenda pitako ndapita ndi mwana kuchipatala inali usiku chifukwa cha chisomo ndadzonako ndi dokotala wamkulu pamalopo osati ali ndi pepa ya dokotala kumapa chipatala pena ngati za maboma amuka ma trading amakhalamba wamkulu wawo
aha pepani sindikudzoti mumba vasana bwanji maudindo mamundikhululukira nderi madzwana kwambiri ndeni namuimbira foni mwana sali bwino kumfotokozera ndikumadata bwerani sanga chamalawo ndi 11-12 usiku nkuri pa jure pali wina nesi ndaita natokutala uja kungufika kumene kuja dora nyumba kwacho kubwera kuvala zonse zodzenereza ndene ndikufika ndikundilandira dokutala uja ndikupanga china chilichonse kuthandiza mwana uja pamene nesi amene nali pa jute uja zidampwetera ambuya ndithandize muli bwanji manesi nonse atumikira pa mwana uja mafunika ka Jackson abaya kenako dripi china chilichonse mankhwala apereka tapanganisi uja tauti tumikira nkunyamuka nkurani nkupita kagona madabasi akhala bwino mbuyo muno mwana uja mphamvu zapezeka adzidzimuka make sadangwire bwino dripi chachoka nesi amene ali pa jute uja ife nkumuza kuti dripi apapa yachoka tampalamula mwana wanuyi afa mene afa inu simungagwire bwinobwino dripi muntaya mene ndeda ndipyesa mtima ngati munthu oh haleluya idali wedio wawa kwambiri neni namuzana kuti tamvera kuli mulungu kudziko kuno haleluya ana mulungu ndimafuna ndinene kwa inu manesi adzitumiki ana mulungu osamapya mtima ngati wapamwamba arumikire wina ngati adziwana ndi wina osamapya mtima tingothandizana dripi yachoka tangoyikani sachifukwa chani amdzusa ndi anadzanena inayo ndilipo ndine bwanji mukaimbira munthu akugona ina ndiye kuti mwanditenga kuti ndinosadziwa ntchito dziwa kuna anthu amalankhula akuchipatala kundimvetsetsa zimene zitoye zona haleluya ndimati ndinene kwa inu manesi amene Khristu akupasani ntchito ngati wina apita kwa wina kapemphereredwa ngati mukudziwa kuti ngosathandizana nafe osapya mtima othandizana nafe osatsutsana nafe amathandizana nafe haleluya oh haleluya ambuya alandire ulemu leronso ndili mkarundu koma ndikutsimikizireni dzulo limanena kuti osataya mtima kadzi kumveka kugunda m'mimbamo kasidzi kugunda kaya kusanza sikudayambe fo kwakhala woyembekezera mayamba kusanza ndikumadabwa akuluakulu mwana amene bwa ndikuti agwirira koma ndikulimbikitseni osataya mtima khalani bene pamenepo sungani bene chero zidzayenda amene tikumpembedzaye sakhala chete sagona tulo ndi samautsira zidzayenda pomalizitsa chapter number 15 nimafuna ndilimbikitse wina Yesu akumaliza ndi kwafotokozera kuti kuli nkhondo chapter ichi tiwerenge limodzi bwanji chapter 15 verse number 18 wakhulupirira pokhala pa dziko lapansi chichewa china mabhiliva pamene tili pa dziko lapansi pano chidzichitika ncha Yesu akwauza mchipinda Petro pamene muli pansi pano pamene mukutumikira pamene mukuphunzitsa pansi pano zinthu izi mudziyembekeze verse number 18 ngati dziko lapansi lidayina dziwani kuti linadayine lisadayambe kudayina wow verse 19 mukadakhala dziko lapansi silikadakonda zache zalokha koma popeza simuli a dziko lapansi koma ine
ndinakusankhani inu mwa dziko lapansi, chifukwa cha ichi likudani inu. Kumbukirani mawu amene ine ndinanena kwa inu, kapolo sali wamkulu ndi mbuye wace. Ngati analondalonda ine, adzalondalonda inunso. Ngati anasunga mawu anga, adzasunga anunso. Koma izi zonse adzakuchitirani chifukwa cha dzina langa, chifukwa sadziwa wandituma ine. Sindikadadza ndi kulankhula nawo, sakadakhala nawo tchimo. Koma tsopano alibe chowiringula pa machimo awo. Iye wondida ine adanso Atate wanga. Sindikadachita mwa iwo ntchito zosachita wina, sakadakhala nalo tchimo. Koma tsopano aona nada ine ndi Atate wanganso. Koma chitero kuti mawu olembedwa m'chilamulo chawo akwaniridwe, kuti anandida ine kopanda chifukwa. Chapter number 15, okondedwa omvera. Yesu akuwauza ophunzira kunena kuti dziko ili imene ndikukusiyani, musayembekezere kuti adzingokomberani m'manja, ayi. Musayembekezere maulemu, ayi. Musayembekezere liyoliyo, ayi. Musayembekezere kuti onse adzikulambirani, ayi. Ndi akuachenjeza kuti amuna inu, pamene muli pa dziko pano pali zochitika. Verse number 18 achita tsindika. Ndipo Khristu sakubisa kanthu. Akamakutuma Yesu amakuwuza zonse. Akamakutuma amakuwuza zimene ungakumane nazo, kuti akungati ambiriansi ya Khristu amayembekezera zonuna zokhazokha. Bilivani mafuna ndikuwuze kuti zowawa zilipo, zopweteka zilipo. Adzitisinjirira, adzititukwana, adzitinenera moyipa, adzichita mmene angafunire pa ife. Ambuye Yesu akuti, ophunzira inu tamverani. Ngati dziko lapansi lida inu, sikuti dzikuyamba pa inu, ayi. Dzikoli linadanso ine. Ngati dziko lapansi likuzunzani, mwana Mulungu tamvera, sidzikuyambira pa inu. Nthawi zina timaganiza kuti ndikuti dzayambira pa ine, tamvera, ayi. Kuregu adayamba kuda Yesu, adayamba kuzunza Yesu, adayamba kutukwana Yesu, adayamba kuchitira choyipa Yesu. Letu ukamba zoti mazunzo pa Woyera mtima. Tiri mdziko imene sitifunira zabwino. Tiri mdziko limene kamationa m'maso mwawo amachekacheka. Tiri mdziko tikamayenda piliva titamanga nekita titagwirira Baibulo, dziko iyi imatida. Dzikoli samva nafe kukoma. Akamatiyang'ana amangofuna titangosowa. Biliva mukamayenda pa galimoto yanu, dziko iyi imakudani. Ziwanda sizimakondwera, Satana sakukondwera. Kuregu biliva ife ndife opalamula kale. Tikamakhala pa dziko pano ndife opalamula. Endi kupalamula kwathu chifukwa chovomereza Yesu kumidimako ndife opalamula. Tikamakhala nazo nthawi zopembedzera kumidimako tapalamula. Tikamayimba nyimbo za makolasi kumvirira Yawe kumidimako tapalamula. Tikamathandiza wosowa makamaka chifukwa cha mawu a Mulungu pajabuko timakhala kuti tapalamula. Tikamanena kuti Yesu ndi Ambuye nkumadzuka nkumayimbirana mafoni nkumalimbikisana kwa Satanako timakhala kuti tapalamula. Ndi Ambuye Yesu akuwauza achina Petulo tamverani. Ngati adzakudani, ngati adzakuthibulani, ngati adzakumenyani, sikuti dzamba pa inu. Ngati adzakunyozani, sikuti dzamba pa inu. Adayamba anyoza ine. Inenso adandida, inenso sadandimvesese, inenso sadandikonda. Ngati akudana nanu adayamba kudana ndine.
sadzakukondani pa chifukwa chakuti simuli inu a dziko lapansi, ngakhale ndakusankhani ku dziko lapansi. Ndifuna ndilimbikitse wina, simuli a dziko lapansi, simuli a dziko lapansi. Chifukwa chochoka chipani chawo, pompo chidani chimabwera. Biliva mundivomereza, dzipani dzaku Malawi kuno ukakhala nawo konko ndili oli amenewa adaphunzira kwambiri, amenewa ndi adokotala, maphunziro awo aphunzira kunja, amenewa ndi aprofesa, amenewa ndi mashini. Ku Malawi kuno amachemererano, amenewa ndi njanji, amenewa ndi chitsulo, amenewa. Koma akangochoka mudzamva nzalo alibeya mutu waje sumbagwira. Haleluya. Bilifa ramvera, ukachoka chipanichi cha dziko lapansichi, ukachoka chipanichi cha chidesochi, ukachoka chipanichi cha phadapadachi, ukachoka chipanichi cha masomwamwamwachi, ukangochokamo a dziko lapansi amakuda kutaka amene amamba kukuda ndi amene unkasuta nawo chamba amakhala adani, amene unkaledzera nawo amakhala adani, amene unkagonana nawo amakhala adani, amene unkaramba nawo amakhala adani. Bwa mpira amadzapangana kuti ayi amene teni tintambire tingumononga, amene unkauluka nawo udali nawo kunyanja asatanism, ukangoti watembenuka mtima amapangana kuti adzaulula zambiri teni tingompha. Dziko kuno anthu ena aphedwa chifukwa chochoka chipani cha defu. Banja tendachoka kunyanja sindikufuna konso, ndi amaulula dzukulu, ndi amapangana kwa nkakuluakulu. Uyu uti atiyalukisa, tiyeni timbwambwanise, tiyeni timulodze. Haleluya. Dziko langa lino zachitika zimenezo. Ndimafuna ndikulimbikitse, nkhondo zilipo, chizunzo chilipo, satikondayi. Wina akudabwa ndampana nawo chani kumtundu kwanu umachitira china chilichonse koma makutenga bengati ndani udzafacha. Yesu amene mwamusankhayi adada Yesu adzadanso inu. Ena amatitukwana sadatione nkomwe pena ndimachita kudzimvera chisoni. Kudzimvera chisoni wina mpaka nakuimba foni abusa, pitani ku gulupu nambala folo, pitani ku gulupu na banjati ena ngodzuka kumene kwangonyoza achale mbava achale astadiki taine ni manena pano tidakumanako kunyanjako. Oh haleluya. Dziwanda dzikaso adzonena dzimangolubwalubwa. Haleluya. Ana Mungu mudzafaja adayamba kunena Yesu kuti ngwachiwanda, adanena Yesu kuti ndi mkulu wa ziwanda. Ndimati ndikuuzeni maintercessor adzikunenaniso ni choncho kuti ndi mkulu wa ziwanda. Jiuchitika chifukwa chani lemba likwanire kumapeto kwa verse number 15 achitanenesa kuti ichi chidzachitika pa inu, adzakudani inu kuti lemba ikwanire. Akamakunyoza usadakumane naye, akamayipisa mbiri yako usadachimwe, tamvera lemba ikukwanira. Dziko lino njozunza ino, dziko lino njopweteka ino, dziko lino kulibe ufulu. Ndimati ndilimbikitsa mayi wina alikakasa kudabwa nazo anzanga opemphera oyimba nawo kwaya zimene kunena pa ine zosamveseseka. Akundida sakundikonda, anebanga sakundikonda, anthu amudzi mwathu sakundikonda, ayamba kundinenera zoyipa. Ndikulimbikitse chifukwa cha Yesu amene muntumikire ku dziko kuno sankonda. Yesu amene muntumikire ku dziko kuno amadana naye. For amadana ndi Yesu mukhalanso adani a dziko. Amadana ndi Yesu akudananso inu. Adapha Yesu afunanso aphe inu.
adatizimula Yesu afuna satizimula inu. Nimafuna ndikuchenjeza bilifa tikamantumikira timakumana nazo. Tikamantumikira bilifa timakumana nazo. Bilifa tamvera akhoza kutita mpira koma good news ndonena kuti tili ndi Mulungu amene sagona rulo. Haleluya. Wandisamala ngakhale nkhondo sichuluke kaya kumane bwanja firiwo kaya kumane bwanja kunyanjawo. Wandisamala bilifa sagona rulo. Bilifa ndifuna ndikulimbikitse amene ukumpembedza isaodzira saropa ende chitetezo chake pa inu chachikulu kwambiri chifukwa cha muli moyobe. Adapangana kalekale kuti akusoweseni. Adapangana kuti angukuphana ngukutambirani. Adapangana kuti akuombereni. Adapangana kuti aunonge business yanu, aunonge banja lanu, aunonge utumiki wanu. Mukudziwa chifukwa chani muli bobe amene mumantumikirayo saodzirayo sagona rulo. Nchifukwa chache lero mukutumikirabe. Ndani yosamva nanu bwino, ndani yosamakondera nanu, ndani yokumva nanu upweteka kwa mpiri bilifa. Ndikulimbikitse wina akulira chifukwa chonyozedwa. Kutukwanidwa sadachimwe. Anthu amene amathandiza ndi amene sakuntukwana. Wina akuntundu kwawo. Chidani chimene chichabwera bwanji. Ndikunena pano wina bale yake amtsukira choka usadzaponde pano. Mwina chifukwa choti ali nkagali moto. Ndiye kuntunduka pangana kuti amene uchaona ngati amene uchambwa kunyanja. Choka. Ndikulimbikitse amama. Wadada tamvera. Sisidayambe pa inu. Adazunza Yesu. Adanyoza Yesu. Adatukwana Yesu. Inu sakulemekezani. Musayembekezera liyoliyo. Adzikunyozani endi dzikachitika Bible kumareyo kunena kuti sangalalani chifukwa mphotho yanu njayikulu mwamba. Mazunzo alipo, mavuto alipo, maesero alipo, zopweteka zilipo. Wina ndinena pano adwala mazunzo. Ndinena pano wina business yache amaonongera. Wina banja lake ili gbede mabodza akumidima. Wina urumikisitsi uyendanso njerekeza dzuka afuna mvesa kuwawa. Ndikunena pano wina amangidwa koma sadachimwe amangidwa. Bilifa. Petro adamangidwa osachimwa. Paulo adamangidwa osachimwa. Achinasira agonamo ndende osachimwa. Mundifa mwana Mulungu kaya. Kumangidwa. Achina Jeremiah adamangidwa osachimwa. Tikamantumikira Yesu dziko imadzuka imadimvesa pweteka iyi. Imadana nafe chifukwa choti adambadana yawe. Now ukamangidwa tamvera lemba yakwanira. Ndukamba ndino amene okukunamizirani chifukwa ino mmamangidwa mutachimwadi. Mangonamiza ndinamizira. Akunamizira wachita. Ngati wachita dicho ipacho akumanga ndero nchotsarira cha chimo wachitayo. Koma ino amene mukunamizidwa tamvera ni Mulungu sakhala chete. Choonadi chidziwika. Mwina nkutheka yawo afuna mtumikire kundende. Anzanu ena ali mprisoni afuna talandira maa Mulungu. Mukakhala kundende tumikirani onga Paulo. Mundimva na Mulungu. Tili mdziko lozunza. Tili mdziko lowawa. Dziko losamveseseka. Zochitika zosakhala bwino. Ndikulimbikitseni ino na Mulungu mchipinda chino. Mabelifa. Ma intercessor dzitumiki. Tisayembekezere liyoliyo. Adzidana nafe. Chimangokhala chiwanda. Mwina neba unikulepa mene ndambana ijani. Kwango dzuka umango tuko no mango kulalatira. Ena nzako kunchito. Ena upemphera nawo. Ena nzako panga nawo business. Kumango nokuti adzuka. Chachitika nchani. Tonse siphunsokoka. Ndamulakwira chani mphunzitsa mene. Tonse amesokoka. Tonse apolisokoka. Asilikali okaoka. Tonse tugwira ntchito pano pa mzungu pano. Ndamuyamba cha. Tamvetserani. Kulibe liyoliyo kudziko kuno. Adzakudani. Adayamba kudana ndi Yesu akudananso ndi inu. Adzikutukwanani. Adzikunyozani. Kukupasani maina achipongwe. Adzikunamizirani. Tamverani. Sizidayambe pa inu. Zidayamba ndi Yesu. Koma ngati mukuchita uchimo. Ena nkuzizulukira nkunena.
ndekuti mukulandira chotsatira pa tchimo mene mudachitayo. Akakunjarani chifukwa cha chibwana phada. Fuka ina manamizira. Andithu anamizira andithu. Molengera ndi mawu amene adanena Yesu pamene akuchita uchimo. Tondoviro. Basi malemba akwanire ndiwe khuluku. Maintasasa amene mukusunga chero ndili chilimbikiso. Akakunyozani ndikuti lemba ikukwanira. Painu pali chipambano. Akakutukwanani sangalalani. Lemba likukwanira. Painu chiyero chikuyenda. Akayipisa dzina lanu musadachimwe nenani amen. Chifukwa chakuti lemba ikukwanira. Bwanji lisiyane pamenepa Mawa chapter number 16. Atate kuli mazunzo ku dziko kuno. Tiunyozedwa ife. Tikutukwanidwa. Ena sadatione nkomwe koma akagwira kututukwana onga ngati dakhala nawo chaka chimodzi pamodzi. Ayipisa mbiri yathu, ayipisa maina athu, atinyoza kwa mbiri, akutida kwa mbiri. Zikomo mwatilankhula kuti dzuchitika chifukwa chakulandira inu. Dzuchitika chifukwa mudatisankha. Ndi abale athu koma Ambuye Yesu zikomo chifukwa simugona ende simudzatisiya kukhala amasiye. Mwathandiza abalewa kuti akudziweni m'dzina la Yesu Khristu. Woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.